Adi Habibie. Ada satu satu Lucky Patrick. Wow, Iwan Hermawan. Bagaimana Adi Habibie dapatkan masuknya di kandang Sahab. Baik, baik bersama Lucky Patrick. Tinggal satu Helena Kailang. Sekarang saudara satu perhatikan. Mereka kembali dengan sempurna berada di posisi keempat, sementara Asep Sabat EDM apakah ada mengatam Adi Habibie dari Hermawan Racing School posisi ketiga, sementara saudara-saudara mereka mampukah bersaing dalam waktu 10 menit yang diberikan hambatan Ali Lukini. Sekarang mereka sementara posisi pertama Lucky Patrick dari Elena Gaida Sapira Kusila di MSC, dan posisi ketiga Iwan Hermawan Racing School. Lewat kembali di sana 1-4-3 Asep Sabat. Mereka masih berjuang satu putaran, mereka melalui lapangan sirkuit. Satu perhatikan buat mereka crosser Indonesia. Istilah si Chelsea satu pertanda keberanian daripada KNS Elena Sabira. 3-1 Lucky Patrick. Masih mereka berada di Iwan Hermawan 2-0. Iwan Hermawan dan kawan-kawan dan juga 3-1 Lucky Patrick. Satu perhatikan secara saat mereka memacu angka posisi. Juru kunci kedua saudara-saudara satu crosser antara Tasikmalaya yang kembali bangkit dan muncul dari Elena Sakti untuk